Iwe, a pwan poputa nouch video. Welcome back to another video. Ikenai, ami reunion. Ei, iwe, sipwe kapong ngeni inach kei chon seni Iowa, Idaho ika Iowa. Ei, upwe ngeni en naka pwe e kon pwan apasa kapong. Upwe ne wisen ach kapong ngenikemi. Am aua fite seni, am teruon, am aua fite seni Iowa. Pwan inach kei ra fite seni Idaho. Kinisou. Ach kapong. Kapong ngeni meinisin. Chon misin. Yes, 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 my name is X-Ray from here. Use sinei met upwe era. Iwe, ran annim. Ran annim ngenikich meinisin. Kinisou ren ei ran ikenai. Iwe, nenne. Iwe, wesen ran annim. Pwan tong ngeni meinisin chon kokkoton pwan kunakem. Iwe, kinisou ngeni Kot pwe fan itach chok an umoumoch iwe ia mwa pwan mommot non ei kinikin re kan era Seattle. Kinisou chapur. Iwe, iwe, apachara Oliori, iei kan ewe Eliori. Era pwan kapong me tong ngenikemi meinisin. Kinisou. Iwe, sipwe pwan kapong ngeni chienach kei chon etto fitikich. Sipwe ngeni Sinsin. Sinsin, apasa kapong. Ano, pwan met. Kapwa. Iwe na ke, Hello. Ina. Kapong non emon. Hello, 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 ran annim. Okay, ina ien nge, ne nuti emon. Ran annim, ran annim ika ien, ia mi io kana kan pwan mer, mochen rongorong. Fakkun ran annim seni ei Repenia. Seni Newon non misin. Ran annim, ami meinisin. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun. So, io. Oi, pwan ekkewe annim ngenikemi, pwan ach kapong me tong me pos. Sap, sap kapong. Annim. Kapong annim. Iwe, chommong, chommong nouch kei chon etto visit kich. O. Ekkei pwan ekkei, auchea, you wanna say hi? Say hi. Just say hi. Hi. Say your name. My name is Kiana. Okay. You wanna pass on to your mom? Ei, pwan kapong ngenikemi. Ketres. Oi, pwan kapong. Kinisou, kinisou. Okay, we're gonna start our family reunion, get together. We're starting off in the church, and we'll show you guys, this is pretty much all the family coming from Iowa, Hawaii, Chuuk, Idaho, happened here in Seattle. Pari kei chok kuna famini. But first time here in the States to have a reunion, which is very special. Fansoun sia plan-ini chok me non ekkewe ier, kinisou mwareiti Kot pwe a tongeni pwonueta ikenai. Use chok apasa ei, ai nuku kich meinisin, kich mi wewe fengen won ei memef, memefin kinisou. Ua chechemeni an wor King David, ua men pwan sani, ua men anonnon non Konfen. Psalm 34, wokisin 1, iwe era, upwe ingemwareiti ewe Samon mi Napanap fansoun meinisin, upwe chok mwamwareiti i. A achufengeni kapas anonnon are epwe tongeni awewei memefin netipan ren nonnon an kinisou. Iwe iei usun pwan mefian netipei non ei kunok. Ai ennetin pwapwa, ai ennetin kinisou, ai mwareiti Kot. Ai kunakemi mi wor neich sia kan achufengen. A ukukun ier nangataman fansoun keran ach chufengen. An David apasa ei ititin fos, iwe non fansoun an op fetan nein chuk, nemonun chuk ren an King Saul tapwefetanei pwe epwe nieno. Iwe mwirin nangataman fansoun an op fetan, a imuno i fansoun, non an fansoun, iwe a mefi pwe esap seni an wikus non maun, esap seni an angangoch, pwe seni chok an Kot presence non i, iwe iei popun a tongeni manau non ekkewe fansoun mi nonnomongaw. Iwe a apasa ei ititin fos, upwe ingemwareiti ewe Samon mi Napanap fansoun meinisin. Upwe chok mwamwareiti i. Netipei mei pwan isur chonun mesan netipei, ina mo ika ese pwa me ikei, nge kechiwen ai pwapwa. Ai pwapwa, ai chemeni kich io. Iei ukukun aramas sia chufengen, mei pwan wor chommong resap touroto, kich sia sinei. Seni chommongan neni, kinisou ngeni Kot. Mwirimwirin emon mwan me emon fefin re wesewesen sacrifice manauer, poutano ekiekin pwisin aramaser, ekiekin nenier, fonuer, pwe ra fangeno fan itan ei angangen Kot. Ra relocate seni wesetan nenier, fonuer, ra no ngeni penia. Sisap pwan anonnonu ach apasa, nge kich meinisin ekkei mi muk kich mei sinei pun ese wor nenier. Ar tori penia ese wesewesen wor nenier. Just imagine. Ika sipwe mokut seni, ika sipwe feino non eu neni nge esap neniach. Ese wor anach, ese wor fonuach, ia sipwe tongeni mongo seni ia? Ikenai, Ika pwe mi tufich pwe sipwe angei echo mapun penia chok ika pwan peniasere, iwe sia kalorini fonuan mwirimwirin ekkei ruemon aramas, iwe a watte. Iei ukukun an Kot a feiochu ei chon, ei mwokut. Iwe ikenai, ach sipwe chok amochomocha ei poraus, sia akkanumun nom non eu neni Merika, pwan ia kana oua nom ia, nge fan amokutuan me emwenian Kot fan itan eu kukkun famini. Iwe ua apasata ekkei pwe iei met urenapan ai kinisou. Ai kinisou ua mochen aporausa nefinach pwe amweita oupwe pwan fitiei ne ani kinisou. Ach ei fansoun chufengen, ei fansoun feioch. Esap chok pwe ach fansoun, ewer, sipwe pwapwa. Pwapwa ren ach chufengen. Nge wesewesen anonnonun ach kinisou. Pun kich meinisin pachenong ach ei weekend mei nom non an Kot plan. Kot mi amonnata ei weekend pwe sipwe chufengen. Kot a nemeni fansoun. Konfen 90, chapter 90, wokisin 2, era, mwen an ekkewe chuk rese mo fis, me mwen an epwe fori unusen fonufan, en ewe Kot seni fansoun ese pop tori fansoun ese much. Kot seni fansoun ese pop tori fansoun ese much, nemenian fansoun. Nge ikenai a akuchanong, a nounou non kokkot, a pwan mutata pwe kich mwirimwirin selifis me periti sipwe ani eu fansoun chufengen non ei neni. Iei popun kich meinisin sipwe fokkun mwareiti Kot, sipwe kinisou ngeni Kot. Kich mei kan pwan apisi an aramas performance, ika ra angangoch sia kan apisi. Nge pwata sisap apisi ei Kot mi uren kirekiroch me umoumoch, anukunuk non an tong, a pwarano ngenikich ikenai. Fangeno manau me pochokun ikenai sia tongeni mot fengen. Sisap tongeni apisi. Sipwe apisi Samach ei Kot, eh? Iwe, ua fosano chok ren ai meseik, ren ai mochen apasa ekkei ititin fan itan Samach ei Kot. Ua mongo me nuki ai upwe kapong ngenikich. Iwe, fan itach pwisin meinisin, pwan fan itan famini ach kana resap touroto, meinisin, ach kapong ngenikich meinisin. Nekunion annim. Iwe sipwe sopweno ach ei fansoun. Ouse mochen sipwe pwarano ach kinisou, sipwe kon fengen ruu chok kon. Me mwen ach sipwe kon, ngang upwe korato tungorei Samach ei epwe tungor feiochun ach ei fansoun. Epwe afeiochu ach ei fansoun ren iotek. Upwe chok amwittiri ika io ngenikich, ika ousap sinei, ami kana semirit, am ua kan era Uncle Lipe. Seman ei mwan itan Aranten, Aranten fefinan emon itan Periti, ina i inan samach kewe me inach. Wewen nge ei mwan ir cousin ngeni inach kewe me semach. Iei ach kinisou pwe Kot mei pwan sopweno an efeiochukich, a pwan fangeto i epwe pwan tongeni mommot nefinach. Iwe sipwe ngeni i epwe emweni ach ei fansoun suki ren iotek. Pwe iei om fansoun. Something different, that's because he's here. Paipen a aiti ngenikich pwe ia ruemon me unumon ra chiechi fengen ia non itan, iwe era i a pwan nonnom ikenan. Sise chok ma kuna pwe Kot Ngun. Ia? Iwe kinisou, kinisou ach achocho ne pworacho pwan ne kon. Inet ma pwe sia kan chon kon. Nge iei ach feioch pwe suk chochopoun Kot a mut ngenikich pwe sipwe pwan chon kon. For only one purpose, sipwe chok pwan konun mwareiti. Nge esap i konun pwe kich mei ngioch, inet sia kan pwan ina. Eh? Nge kinisou, nge kinisou ren ewe kinikinin. Sipwe mut ngeni pwich ei, ena mwach epwe wisan pwan apasa ach kapasen kinisou, kapasen atiwetiw ngenikich meinisin, chon feito, chon nonnom, chon present ikei. Ngang upwe kori pwich, Soukoa Taiki, tirou om, kose mochen ani ei fansoun. Tirou om meinisin, pwan omusano ach uta mwemi ngeni ekkan mi fosun osopwara nap seni ei, ekkewe tirou ngenikemi won ami tori Samach won Poron Soupetak, ami meinisin tirou nepwong annim. Non ai uta ikei, ua men mefi ai chenge ren pwapwan kuna non mesei. Iwe mwen ai upwe apasa ekkei, upwe akkom apasa ai kinisou ngeni Kot ren mettoch meinisin i a akkot ngenikich, a fen awata chok meinet si chok afisi ika anapanapa pwe epwe fisioch. Kinisou chapur ngonuk Kot ren om mwemwen. I must welcome everyone, every single one of you, the first ever meeting from Nemei Mission. I almost forgot the place where I was born. Welcome to Seattle, Washington. Non ei welcome, sipwe akkom Kot non meinisin, pwe ika esap i, ese wor kich. Ewer, ewe nepopun ekkewe ruemon a aiti ekkewe ra akkomono kich, iei sia nonnom ikei. Mi chommong rese make it. Nge ua chok pwapwa ren met a nom won mesei. Kinisou ngeni Keiem, Sento, Wilson, Nom, Chen me Muti, Anter, akkaewin ena fefin Rospo, ika Anupwi, ren ami angangoch non ach ami fori ei napanap pwe epwe fis. A fis pwe Kot a akkom. Iwe, nengeni, ewe popun kich pwan non nouch Paipen mi pwan makketiw pwe Jises i ewe popun ekkewe meinisin panan. Ese uwa ewe panan ika ese wor ewe popun. Nge kich, esap wewen nge meinisin o kich epwe wor wisach usun kiren Keien, Sento. Nge epwe chok wor ewe mettoch nukunuk. Epwe akkom wor nukunuk. Epwe fis ekkana mettoch meinisin. Pun mi fen affatatiw pwe i a nukuei mettoch a fis ngeni. Ika pwe ese wor an nukunuk, iwe pwan sini sefani. Aromata. Kesap chok no nge ese wor an nukunuk. Fin no ekis meinisin, akkom akkom. Non om nonnom. Kinisou ngeni Uncle Lipe, an pwan etto fitikich non ei kinianun. Kinisou ngeni akkom, they call me OG in this place because I am the old guy here. Today, there's somebody who's OG before me, and that's Johnson. He's the old guy. So guess what? I'm lucky. I'm not so old so far. Kinisou ngenikemi meinisin. And for all those parents out there, you have to teach all your kids to speak Chuukese. Because some of you do know how to speak Chuukese. But some of you, like Esrin, I know you don't speak Chuukese. You just fake it sometimes. So thank you, you all, for making it here. Mi wor eu fos era, kinisou chapur ngenikemi meinisin. Iwe, nengeni era pwe mettoch meinisin repwe mwareiti ewe Samon. Mettoch meinisin, mi all living things, repwe mwareiti ewe Samon. That means your dogs, your cat, you have chicken? Yeah, that too. Iwe, kinisou ngenikemi meinisin, ina chok met upwe erenikemi. Pwe non chok ai pwapwa ai kuna mesemi, the old people, the new generation. Iwe ika pwe ouse sinei tettenich, iwe, maybe I will tell you out there, or maybe today, I tell you today. Non tettenin ekkewe wanimon, Saman Sento i watte. Tapoto, my mom. Nampa unungat ina Keien. Nampa ruanu ina Johnson. Nampa nimu, Uncle Nawai. Mama Cynthia, Uncle Eli, Uncle Asusu. Keir ekkewe sia feito senir. Nge mi pwan wor nimmon. They didn't quite make it. Mi wor ruemon watte mwan Saman Sento we. Mi wor ruemon, emon fefin itan Claudia, emon mwan itan Willie. Ekkei re nom nefinan Mama Florence me Mama Finora. Iwe emon nengin itan Kikanchu. Ei ewe watte mwan Mama Cynthia. Iwe ekkewe mwan 12, emon itan Papius, emon itan Titus. Ikkana ir ekkewe ra watte. Iwe rese pwan make it. Ika pwe re make it, nengeni, ese wor noumi pen me toropwe. Iwe ousap pwan makketiw pwe ousap pwan chemeni. Nge ai nuku Sento me Keiem ra chok chechemeni iteita. Ina chok met ua apasa ngenikemi nepwinei. Fokkun kinisou chapur ngenikemi, kesap monukano an kirekiroch ngenikich. Pwe ika epwe esap pwe, ese wor kich. Kinisou chapur. Sare, ika chok me pwan mochen pwe pwar ngenikemi pwe otorewo, pwan pochokuchok. Wewen me, etekkei ra ekieki nge ngang ei ua weweiti ei met chufengen, ei popun ei chufengen, ikenai iei ra akkuno ngeniei. Ngang ua topwe me ua invited. Nge iei ua sereni ei popun awewe. Met om na kapas eis? Epwe poputa won, met om na kapas eis? Mwan kana meinisin, sipwe tonong non ponuan, iwe, ngang upwe tingor. Sipwe kechiw. Sipwe mosonoson. Sipwe anchangei, ekieki ewe fansoun. Popun ikenai sia chufengen. Non om we kukkunun famini, ekkewe waniwen minne ra fen affata. Sipwe anchangei non om ka miriti enio, ke war me ia, pwata ke nom penia. Ua mochen sipwe mosonosono eu second, ru second. Pwan anchangei mosonom kewe famini. Inom, semom, pwium, fefinom, pwan io ka resap chuen nonnom rech. Pwan anchangei ekkewe rese toto ikei nge ir mi manau ren weiresin fansoun. Iwe sipwe mosonoson. For eu second, ru second sipwe anchangei. Sipwe ekieki won ena tong neutum. Ei tong eto seni ewe chon awora. Ei sipwe kinisou ngeni fansoun meinisin. Sia mosonoson, eu second, ru second. Io na ke anchangei non om na mommot ikena? Upwe fiti ekkewe ra akkom ne pwan pwarata ach ennetin kinisou mwareiti ei Kot, ewe Samon mi napanap. Pokutani, pwununi, pwan noni ach mommot fengen, ach chufengen non ei ran ikenai a pwonueta. Hallelujah. Mwareiti Kot. Fiti ach sufon, pwan ach kinisou, pwan ach kapong ngeni senior pastor Rosendo Selvis, won porun keiem mefi, souputak Chen Selvis, tori pwich kewe sounkoa. Tori ei community an misin non neniach Edmonds, Washington. Ai sufon, pwan ai tiro, ai kapong, ai kinisou ngonuk Semach won parun Lipe Esira ren om fansoun, om enenia ach tingor, om esinna ngonuk kei ikei, ese chuen wor sam rer, father figure. Pun am ua chok iesenganga pwan non am tiparoch me kan wewengaw, ese chuen wor tenisam ngenikem. Sem kewe meinisin ra akkom pwim, ra akkom seni, akkom no. Fokkun kinisou chapur ngeni om fitemwain ka kan sia seni nei nom na tori ei neni ka wareto non pwan om nukunuk me anukunuk ngenikich, ka wato pwapwa, iwe sipwe apasa kinisou chapur ngonuk. Iei ei uruon non ach family. Ngeni ei mwan Lipe Esira, mei pung nge inach we chinnap ren sise fang ereni ach sipwe pwan kapas aitir. Nge inach we chinnap, noun emon fefin itan Carlene. Carlene mi wor uruon fefin noun emon me nein inach we chinnap. Mi wor one, two, three, ina pwan unumon ika fomon mwanir. Nge inach we chinnap mi wor pwin ei fefin itan Carlene nampa ru itan Piula. E punueni emon mwan itan Esira. Iei ei semach en ukuei fetanei. Pwe ewe Esira a nouni seman Lipe itan Aranten. Aranten a nouni Lipe. Nge ei poraus pwe Piula me Esira ra muti ei fefin inach we chinnap pwe noun. Iwe a mumunong non ren family an Esira, ina ren ra wesewesen kon pwan close. Ina ren ika oupwe chechemeni kich ngeni chon Epinup, pwe emon noun Piula kewe fefin ina oupwe Epinup. Iwe ina ei si kon kuna pachan ar nonnom fengen fan iten ewe mumu fengen, ekkewe pwipwi won nour kewe. Ika mwan iwe ina semach en epwe apatu, apungu ngenikich me non en nenian mongo, kisa mongo. Nge ina, ua chok mochen upwe pwan pwarata pwe sipwe fokkun esinna an ei mwan semach ei wor porun sacrifice his time. An epwe etto fitikich pwe ren an pwan kon wesewesen auchea. Me wewen, me ir pwipwi chok, ir chok chon ewe neni Nemok me ruemon ekkewe fefin. Nge a kon napeno ren inach we chinnap, a mumunong ren atei ewe mwan Esira, iwe a usun chok mwanin, wesewesen mwanin seman won porun Lipe we. Iwe, a wesena. Soposopono won ai upwe fokkun kinisou pwan kapong ngeni chon chienei ne etto pwan spendini ar fansoun, ar resources me sokkopat met ra pwan endure-ni ar repwe chok pwan fitikich ne achema ei fansoun sia era reunion. Ai kinisou pwan ai kapong ngenikemi ekkewe oua etto me Iowa, kewe oua etto me Idaho, pwan kewe oua pwan etto me Hawaii. Iwe, Saigon iwe, chienei kewe, ami wesewesen noi 7,000 miles seni Chuuk, seni ewe neni misin. Iwe a ua tori ikei. Kinisou ngenikemi pwan ach kapong ngenikemi. Ousap tongeni oupwe monukiei pwe ngang mi chiwen chok, kich eu chok chon etto. Ina ren ika ra kan ngunungunu ewe oua, ei, re ngunungunu, upwe sinei ie ngunungunu ewe. Tumunuochu ekkana ra chon nonnom Seattle pwe ika rese fen chok esinna kich fengen. Nge ina wewen, sia feino won kapas eis met ikenai. Sia era pwe reunion. Met ena reunion? Met auchean? Emon me emon epwe pwisin ekieki mwan pwisin an ekiek ika met ei sipwe reunion won, met ei sipwe fori non ei reunion. Eu fansoun. Kinisou chapur ngenikemi meinisin non ach kinisou pwe a pwonueta. Non ach chok anchangei non ewe fansoun sia 100 year anniversary ren ewe saram minne semach me inach we re afana, usun ra sia sinei porausan. Pwe re ponuku aramaser, ponuku nenier, ponuku sokkopaten feioch me tufich meinisin ra afatanei. Ra nom non ewe Great Commission an Jises Kraist ngeni noun kewe chon kaeo. Pwe ra tou. Ewe Great Commission an Jises Kraist ngeni ekkewe chon kuno, noun kewe. Era pwe go out there and make disciples. Baptize them and then teach them. Iei kich mi chok on that journey. Mei pung pwe meni sisap wor paru meinisin chon misin. Meni sisap pupunu meinisin wor paru fin misin. But we are under the spell of that Great Commission. Sipwe manaueni. Manauan ewe sipwe teach. Iwe sipwe teach whoever we mingle with. Ar repwe sinei tipetekison. Ar repwe sinei mosonoson. Ar repwe sinei umoumoch me tong. Pun ina masouan ewe teaching of the Bible, the Bible. Kich anuonun misin. Ina ena mentality an aramas repwe kan nengenikich. First, noun ie mwan, noun sento. Ika. Nge ie we noun sento, ie semen sento. Noun ewe mwan ien. Ir ekkana chon misin mi penia. First impression, upwe ngenikemi, upwe sesarari ngenikemi, first impression, repwe katon mokutum. Ra compare ngeni ena neni. Pwe ewe neni mi wesewesen uwei ewe mettoch mi, ewe commission mi pin, mi afotofot me ren ach ei Samon. Ika ese mesefengen, iwe ina repwe open eye. Sona para. Nge ika a mas, iwe ina usun, pwe sipwe wesewesen manaueni. Ina met sipwe nemwiri. Ikenai si cheki, of course. Ei reunion sipwe achema met. Ewe fansoun pwata ekkewe chinnap re tori penia, met, under what, met commission re fori. Iwe ina ena kich sipwe marita, pinon me pinon. Sipwe relive-ini ekkewe fansoun kich ekkei sia tori ei ier. Ami ekkana oua watte senikich, ngang mei keran 30 ier, pwe ngang chok awesi ai uputiw me non ai me ier 30. Ua no, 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 no more birthdays. Pwata, use mochen upwe nu seni 30. Ina ren ngang mi chok 30 ier ikenai. Ami ekkana oua napano, iwe oupwe look back. Achema met ke kan fori ne kukkun we. Om ka marita me non om kewe famini, met ke fori non misin? Sise kan iteitan no kinder no 2 a 4. Iwe met sia kan kaeo non kinder, sia kan kaeo Paipen. Pwe sipwe relive-ini ekkana moments, cherish-ini ekkana moments, ekkana moments mi wesewesen attong ngeni ach sipwe relive-ini nge a ma feioch, pwe ikkana ekkewe popun feioch, pwe re aiti ngenikich manauach, ach sipwe seiafetan won ei fonufan. Pwe ren ei fonufan nenian opurin tipis. Nge ika kese wor amatum, iwe kopwe chok osukosuk. Kopwe chok sereni sokkopaten osukosuk. Iwe kosap nufich om kopwe, kosap tongeni nufich ngeni om kopwe ponueni. Pun ese wor om kopwe chechemeni where you came from or where you brought up. Fan meser kewe in me sam. Iwe ina wewen ikenai. Sia era pwe sipwe reunion without even knowing, without even understanding what is to reunite for. Nge wesewesen iei, kinisou ren ewe kapas mesemwan. Pwe achema ngenikich pwe there is only one reason why those grandparents re sacrifice, leaving their island, leaving their mom and dad, leaving their relatives up over the ocean for hundreds of miles. Ar repwe chok etinong, ra sacrifice ar repwe nom non neni, ese wor mwo ie esisiner, ese wor mwo met repwe ani apinukunuk ren tufichin aion. But that commission was blessed by God. Everything was provided for. Pokiten met? Ewe nukunuk. Ewe, a wor ewe endurance, pun a wor ewe mosonotam ngeni. Ewe ra tipepos. Anganga. Iwe ina met wewen ach etto ikei, sia fen apasa ach kinisou akkom ngeni Samach ei Kot. Pwe sipwe physically pwan enjoy each other, sia pwan sinei pwe noun ian a no, noun men, sia sinei. Pwan nouch kana ra pwan sinei. It's important. A men pwan very essential ar ena relationship nefinan emon me emon, eu family me eu family, ika cho me cho, mi very essentially important ach sipwe esinna ena relationship. Pwe relationship a create all tufich mettoch meinisin. Ika ka esinna, a wor ena relationship with one or many, iwe pwan feiochum. Fosun fonuach Chuuk, chon re nom re era, aramasu chok angang, aramasu chok tufich. Pun the more you know people around you, om kewe ekiek me om kewe mokutukut mi afotofot me ren Kot, epwe pwan mokutukut. Fori an Kot ei nefin. Sipwe aucheani, sipwe esinna, sipwe pwan aucheani, sipwe tongei. Iwe ina aruan, ach sipwe ne fiti met namoten om etto ikei. Ami ekkana young, the young generation, maybe third or fourth, a wor rech ikenai. Pwe am me Pinoi, sememi kei, chon afanai fan ikenai, iwe ir am second generation. Ka met ot, ua pwan kei am. Ka kich second ika third. First generation, ach kewe mom and dad. Second generation, am, nour kewe. Third generation, noum kewe won unukapem. Ami sinei, ika a fitemon nei grandkids, ngang chok me non ewe family an poun ira. Ami mi sinei ika ion a poun ira? Eh? Io, ouse mwo sinei itan inei we. Itan ion a poun ira, itan Flora. Flora, mon ira. Eh? Re pwan eita ngeni, pwata re eita ngeni mon ira, pwe i ochun me nein ekkono nengin. Ewe, ika oupwe kuna sasingin na, ne kukkun, ne nengin we. Ua toru. We. Pwan forien Kot. Pwan otoien Kot. Pwe epwe nikich nienap me won penia. Iwe, osinei punuan we, itan punuan we a punueni. Eh? Autun akkar. Ina itan. Pwe ami ekkana ina oupwe pwan kokkono tarara, nge iwe itan sarasan seman we. Nge ika oupwe ne katon, porausan, pwe ngang chok ka sinei. Itan sarasan, re kan ita ngeni sunshine. Sunshine. Pwata re punu, sap me pwan iek, kanukunuk me won etin penia. Won penia. Ese pwan wor ne tori. Iwe ra pupunu fengen. With the grace of God, the blessing from above. A wor 15. Wor am family. When it comes to talking about my family, you are always emotional. Pwe ami kei meinisin ouse sinei what is suffering. Ifa usun ei riaffou kana ra, wesewesen ai riaffou, ai osupwang, nan epwe compare ngeni ewe riaffou, ewe osupwang, noun ekkewe ruemon re brought up under. Sure. Ina ren oupwe omusano tipis ukai chok. Masouen tong. Sia kan chechemeni, iwe sia tongei. Ika kese chechemeni met om kewe mom and dad re kan fori ngonuk, kese pwan mo efani, you're not their child. Sap mo noun ren. Pwe meinisin kich, era sipwe avoid inach me samach. Eu pwan ekkewe annuk me ren an Moses. Kaifa? Eh? Pwata oua etekkeri sia kan afanafana kemi minne ekkewe annuk. Ekkewe 10 annuk an Moses. Sap ewe neir ewe era kopwe avoid inom me semom. Sap ewe pwan. Kopwe pwureto ika mwan. Apasa. Ewer. What? Kese mochen senior pastor epwe wor kinder ngeni noun kei souneng meinisin. Pwan i including am ekkei chon etto pwe repwe pwan kinder, iwe a sano fesen non raifen. A pwan omusano ren. Sipwe chok omusano ei fansoun. Pwe era eu chok fansoun sipwe cross in our lifetime. Ese tongeni ach sipwe pwan pakuni, niwiniti ewe fansoun a pass. What is important, non ei fansoun me any moment, om, ewin sisap nunnuki sipwe chok kinisou ngeni Kot pwe i chon awora fansoun me fansoun. Nge ngasongon na fansoun, iwe om kinisou me om mettoch meinisin epwe nom non manauom. But that's where the guidance will take you to. Ka me asamonu, ka esinna, ka kinisou ngeni Kot non manauom. Hey man, you gonna be up there. Whatever ambition epwe, kopwe dream of, it will come to you. Nge ika kese, guess what you gonna end up at? Oi, at. Ia kopwe nom nepekin kana ka, iei chok poum, epwe chok sonou pwe kopwe tingor. Tingor mongo, tingor moni, tingor sokkopaten tufich, pwe ka nom non osupwang. O fansoun me ren Kot, ika ach fansoun me ren Kot, Mi wor. Nge a nukunuk. Emon me emon kich ach sipwe tumunungaw ngeni ach fansoun. Iwe sia tokko seni ewe intended purpose Kot mi afota ngenikich. Sipwe fokkun kinisou, kinisou chapur. Ngang, a men very important ach sipwe akkawora ach fansoun fengen. Nge masouan ena fansoun fengen, iwe sipwe chok praise the Lord. Pwe niwiniti, ina ewe fansoun si marita me non, iwe sia reunited ika reunion ikenai. Nge sipwe achema met ewe fansoun, why are we here? Met ewe ach kewe grandparents, then our parents, re fori non ekkewe fansoun sia mamarita. Mi sokkono ar we commission. Won fonuan Hawaii, ena pengeni chon Japan, pwe re weireto, pwe repwe chon atake non ekkewe atake. Nge kich sia etto, chochon ekkewe peisei re uwei kapas allim. Well, let's not forget that. Let's not forget that. Kich in me sam, sipwe achocho ne fori ngeni nouch kana ei chok habits, pwe sipwe praise the Lord always in our lives. Ese pwan wor kon namotan iteiten ier sipwe chok reunion, reunion. Nge ese wor masouen non mi efeiochu ach mommot fengen individually, ach sipwe fengen. Mi wor an emon kapas eis ika sia weweiti met reunion si chufengen ren ikenai. Pwe ai nuku ika pwe wesewesen amuchu ai awewei reunion, ai nuku ina epwe ne fen ap sise mongo mongo. Ina ren upwe ne pwan imukutiw me ikei. Kameto sopetakchen. A? Nge pwata kese mo era u? Ua mara put pwi kea, pwe ra kan era pwe chok afangar. Ai fofos ngenir mo fen pwe non pwetete, ra, ua pwata usun kopwe chok afangakem. Nge me usap pwata afangafang, sa me, ngang watte seni. Ina ren ika mwe watte iner kei, iner kewe. U chok war, ra, sa pwai peret ewe. Nge ina kan ina fen kan pwapwa. Ua kan chok katon mesemeser nge ra ekis mese osukosuk nuokus. A fen pwapwa netipei we, iwe, a sia niweiti. Sap niweiti ar repwe, upwe physically afangeir, nge ir mi chok sinei ewe sufen, ewe mennin, nefinan pwipwi. Pwe non puken Rom. Anon eu, non puken Rom watekkan ewe era pwe, oupwe tong fengen nefinemi usun met? Mwan emon, mwan emon. Met ena kapas era oupwe tong fengen nefinemi epwe pwichikar emon, mwan emon. Emon akkom mwirin emon, tetten non famini. Tetten, iei watte, iei kukkun, fiti fiti. Era sipwe tong fengen nekich. Sipwe asomonu ekkewe mi watte senikich. Nge ekkewe watte repwe tongei ekkewe kukkun far. Ikkei masouan ach sipwe reunite ika chufengen sefan nge sipwe asukuna fengen nei. Nouch kei, kich fengen pwisin. Ami ekkei fefin inach, otoso put ngang pwe upwe erenikemi. Oupwe pwan aukuku ami Facebook won netipemi ina, tipemi pwe oupwe kan kapong ngeni oua fen mina emon. That's not, ba, menni ewe fefin. Kese fefin ara, Johnson we. Yok, nge esap ir chon misin. Eh? Please, refrain. Refrain from exposing met a nonnom netipom on public media. Sei wor notan. Ika oua chok chipwang ren emon pwe ekkana fefin epwe mina kemi, oua chok text me. Ka mo pinemi ner kopwe awata pwe mina, I'm good at that. Ina tokoro ngenikemi, inach kana. Ami ekkana nau, pwe ami fen ei fansoun, technology era. Ami oua kon expert. Pwan, sipwe pwan asufonukich. Ach sisap expose-inikich mi ngau non wor ena social media public area. Ua fen era, ika upwe poraus, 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 ese much. Nge ai nuku ami na oua pworautiw, pworautiw napengeni ami pworatik, ai chok nuku oua echik. Ewer, iwe. Ousap pwan notukutuk. Ami mi sinei kapas notukutuk? Met o, Swinton? En mi sinei met notukutuk? Ha? Ua kopwe sinei pwata. Ke marita me nein, re penia. Sap ke chok tou iwe ka no fetan nukun, tori ka wan. Iwe, ua chok urumot. Iwe sipwe ne tou nukun en. Pwe ngang mi tongeni apasa, announcement me pwan me iei. Ka usara ike ua fos me, pwe ei rong me ei. Nge i ese pwan wor osukosuk pwe announcement. Ha? Ka met o, senior pastor? Atatara ke senior pute. Tipisi ka, tipisi ka ua tou. Iwe, sipwe ne tou non ei nenien mongo. Pwoson meinisin en me kutta. Mix up. Ousap chok finaita me Iowa, pwan och chok eu chepen. No, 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 no. Oupwe usun ekkan ruemon ika. Emon fin Hawaii, emon fin Seattle. Fokkun kutta fengeni, rese sinei ika seni chok me punuer ruemon pwipwi ika. Pwe ami oupwe pwan mix. Oupwe fengen sipwe chok, oupwe sipwe kan, akkom, me ikenai iwe sia fokkun, me enjoy physical enjoyment. Atakirikir, ne, oupwe porausa fengeni met. Ekkewe sokkun porausan nekukunich kewe. Upwe pwan chok me porausei ekis, eu chok porausan nekukunich kewe. Iwe. Ina iwe. Iteiten ran fokkun me angawei resepwe, nimeti non imw, tou nukun, purum, mwirin a angei pisek pwe a no sop. Iwe, nekukkun wifi ni ewe flooring. Nekukkun neminna Florida. Iwe, ekkewe, ewe sokkun, oturuwe. Sani chok ewe kipap. Me ekkewe pon nichik. Ina me, ika fos ngeni. Ruemon ekkewe nichik a kan nouni ne fiu. Iwe, ina ua kokko me, kokkota me fan ewe aitiw. Flooring! Flooring! Iwe a kan kokko ngeni ewe kopwe. Nge i ese ne watte pwe ka chok ereni ewe kopwe. Ni ewe me arasi kokko, kokko. Ese tongeni pwe mei we chok. Ia neta, a kuna me pwe ina kan. Mwa, pwata ina nukun machou pwe ese ponu ina kokko. Kese ka mi areni pwe epwe u. Iwe, epwe kachemeni ina. Iwe. A pwan eto, a iwe a marita, marita, tou seni ewe give up time. Pwe a kan no sukun. Iwe, ika sesati pwe ra senong ekkewe, ewe tarakku pwe repwe ne fiti ne etiw sukun. Iwe a kota ren. Ami kuna ewe pwinin we itan Florida. Eh? Mi pwan war ikenai. Iwe ina, a pwan kokkota, ah, Florida. Ka nukato ena chotou. Ita pwe ka era chota. Io ka pwan nukato potou. Iwe ina chok ka era chotou. Iwe, osukosuk non iwe, oh, met. Era pote. Pwe ita pwe era potou, na pwe era chota. A nofit fengen. Iwe ina, esisinnan kan inei kanan, repwe kachemeni ekkewe fansoun, ir mi chok nipuchopuch fetan. Nge iei, ua men fokkun kinisou. Oteto, ami ekkana fin Seattle, pwin chokkenan, inemi, ousap pwan porausei kan ngeni ami kana friend. Rete pwan kuna ra chota. Eri, mwa, sopweta pwata ka pwan kopwe takir. Echok me nein ekkei mwan kopwe takir. Ina, sipwe ne tou nukun. Pwe sipwe ne namwoko. Ina ren, sipwe ne tou. Mi wor ami program won noun Pon ira ewe kei, ua pwe apwapwa kemi chon Seattle, chon ach ei mwich meinisin. Iwe, oupwe kan bear with us. Ika ouse sani, oupwe chok watte ne takir me pisipis, pwe aupwe pwan pwan ekenek. Nge ika use chok wor takir, ua chok tou angei meinisin fefin kana ua sar me noum kana. Wewen pwe me ause etiwa kem, ke met? Ke met o? Iwe ina. Ika mi wor noun kewe repwe tonong, step up, mwana. Mi wor noun kewe rese nom. Mi nom, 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 nom. Sipwe ne misin chok. We, nampa. Nampa 5. Iwe, nampa 5. Nampa 5, Victoria Sakuma. Iwe ar famini. Nampa 6. Emon itan Cyrus, ese wor noun pwe e chok name an teenage. Sia no nampa 7. Nampa 7. Ewe itan Athelstan Elimo. Mi chommong nemenetel me ra fos pwe ra nom Utah. Ra pwan nom ia, ir ese kuna. Ita ir mi kan ekieki repwe pwan, ina repwe fen, pwan esor ika. Mi wor ekkewe re mi era repwe war, ir ese war, ese kuna. Ina. Nampa 8, emon itan Finson. Ese pwan noun pwe chok me non an ese, an pich. Nampa 9, emon itan Benson. Iwe Benson, epetep noun kei. Ekkoch ina ir nom Chuuk, iwe ikei ir ra mochen repwe step out there. All the kids from Benson. Nampa 10, emon itan Branson. Branson. Ese pwan famini. E chok pwan sopwono nge ese wor famini. Iwe pwan ete muk etewe a esora. Iwe ete muk ese chok wor pupunu. Iwe nampa 10, emon itan Ches. E chok me maran. Marumaran. Iwe, ese pwan pupunu. Iwe, kana chok pwan maran. Nampa 11. Nampa 12. Emon itan Rescue. Iwe iei use kuna Rescue, me Rescue a apasa pwe senikich. Iwe Rescue kewe repwe touka. Nampa. Watte nge ua skip-ini menen noum ei beautiful, very, itan Florida. Iei, Florida, tou repwe kunok. Iei, ina mei chinnap pwe e noun ngenikem meinisin noum kei ra kan nom Merika. Florida. Ei emon, ua wai kan kapakinas. O, sosan, echekichek. Pokiten last. Last me non family. Iwe sia kan fokkun echeni. Usun chok ach echeni kapakinas, sia kan echeni pwe ita ngeni kapakinas. Let's get to know each other. Oh. You say what? Hey, no. Florin, i ewe watten mwan, Eliori. Well, guys, Florin, repwe touka. Tou, tou stand. Florin, tou, tou stand. Pwan aponuwa, pwan aponuwa naichana. Pwan aponuwa naichana. Sipwe tingor ngeni Ninnin epwe etto pwe epwe atai moni. O, iwe support kata. Pekete, chipiti. Niwon fangeno! Niwon fangeno, niwon fangetes! Ketres! Ketres, ketres! Wei, wei, wei. Kinisou, apise, apise. Pwe pwan ra, kich ne apisipis pwe kich apwapwa ach kana tutu. Apisipis!